2 hari setelah dilakukannya simulasi wan sosialisasi oleh Dinas Perhubungan Banjarmasin terkait jalur dua arah di Jembatan Sulawesi 1 nang menghubungkan Jalan Sulawesi Banjarmasin Tengah ke Jalan Masjid Jami Sungai Jingah Banjarmasin Utara, ternyata mendapat keluhan dari warga. Dikarenakan sejak diberlakukannya simulasi Jalan Jembatan Sulawesi 1 menjadi dua arah, puncak kemacetan pun mulai terjadi, bahkan sempat kewalahan untuk mengatur jalan. 2 hari setelah dilakukan simulasi wan sosialisasi oleh Dinas Perhubungan Banjarmasin terkait jalur dua arah di Jembatan Sulawesi 1 nang menghubungkan Jalan Sulawesi Banjarmasin Tengah ke Jalan Masjid Jami Sungai Jingah Banjarmasin Utara, ternyata mulai mendapat keluhan dari warga dikarenakan pengalihan arus akibat adanya pembangunan Jembatan Sulawesi 2 diberlakukan mulai 27 Juli 2022 hingga Desember 2022 mendatang. Salah seorang pengatur arus lalu lintas, Agus, wayah ditakuni Prima TV baisukan Rabu 27 Juli 2022 memadahkan, sejak diberlakukannya simulasi jalan Jembatan Sulawesi 1 menjadi dua arah, puncak kemacetan mulai terjadi, bahkan sempat kewalahan untuk mengatur jalan. Menurut Agus, tingkat kemacetan arus jalan di kawasan Jembatan Sulawesi ini kada hanya terjadi wayah baisukan mulai pukul 7 WITA sampai 8 WITA, namun terjadi pula wayah kamarian hari pukul 16.30 WITA sampai malam. Begitu pula di tengah hari atau wayah kakanakan bulikan sekolah. Agus menyatakan pengaturan lalu lintas untuk meminimalisir kemacetan ini dibantu pula oleh Kepolisian wan Dinas Perhubungan Banjarmasin. Ya, alhamdulillah kalau macetnya itu mulai jam 6.30 sampai jam 9 lah. Itu pagi. Kalau sore kayak apa, Paman? Sore itu jam 4.30. Sampai jam Sampai malam. Sampai malam lah. Oke. Nah, kalau untuk jalurnya nih, adakah jalan-jalan yang ditutup untuk jalur ke sananya ke mana gitu? Lawan arus dulu, langsung naik ke arah jembatan. Oke, berarti dari jalan apa sini namanya? Antasan kecil lah. Menuju Pasar Lama kayak apa, Paman? Sulawesi. Harus putar balik kah atau kayak apa mungkin? Enggak, enggak, kalau selama udah balik. Gitulah. Ya, oke. Nyampe lah agaknya. Biasanya kami bertiga di sini. Gitulah. Iya, no kami. Terus kan. Inggih. Tapi dari pihak aparat ada lah kayak Dishub, apa, Dishub ada, ada. Polisi ada jua, Paman lah. Iya. Inggih. Sementara itu, Najahudin, salah seorang warga, mengaku sangat mendukung pembangunan Jembatan Sulawesi 2 ini sehingga nantinya akan memperlancar arus lalu lintas di kawasan tersebut. Mengenai kemacetan yang ditimbulkan akibat pembangunan jembatan ini, menurut Najahudin adalah biasa karena hanya beberapa bulan saja. Namun setelah itu arus lalu lintas akan kembali lancar. Ya, selama ini warga antusias saja pang untuk membangun jembatan karena kan katanya yang baru rencana. Oke. Jadi kan kada ribet lagi, kada kayak dulu kan jembatannya kecil. Itulah. Gitu. Tapi dua jalur ini kayak apa, mungkin kada terlalu anu, kada menyulitkan buhan pian lah bila Itu untuk pagi aja yang macet sama sore pulang gitu kerja. Lah. Enggih. Kalau siang kayak gini sudah mau ke siang udah agak kurang. Sudah plong lah, Paman lah. Sudah kurang lah. Jadi kan selaku masyarakat mendukung aja dengan adanya ini, Paman lah. Jadi dari pagi itu ya sama sore. Itu yang macet lah. Oke.